I just wanna say thank you, thank you, thank you, thank you to all my fans. Thank you for giving me a second chance. Say, da ti da ti da da, da ti da ti da ya. This is Godby Vlog Entertainment Television Show. Good morning, good afternoon, good evening, depend the location you are watching Godby Vlog Entertainment from. My name is Godby Onotime. I am vlogging from Africa, Senegal, Dakar. My people, today topic, age gap in marriage, part 4. Age gap in marriage, part 4. Nothing good say man come grow up, he come go choose the woman wey he wan marry for himself, than say people come go choose am for am. Nothing good pass am. Because relationship wey we dey talk about so, relationship na only two people get am, the man and the woman. Na these two people na get relationship. Many people go feel say, why this young man of 30 years go dey marry a woman of 35 years? See, my people, this your age no be wetin the man make you come say, abeg, Christiana or Jessica, come make we become husband and wife. No be your age na him make am come meet you. Na the way e take see you, the way you take get good mind, the way you take get good heart, na wetin carry the man come meet you say, I like you, I wan like say make two of us come be husband and wife together. Na wetin make the man come meet you. And you, wey be the man, as the woman come dey love you dey go, dey maintain the relationship, dey follow am. Because many of your friends go dey tell you say, why you go marry this woman wey senior you sef? The only answer wey you go dey give them, abeg, make una no vex. Na the kind woman wey my spirit accept, na him be that. Many people today no know say all those older women wey una dey see so, just the difference between 5 years, 6 years, 3 years, 4 years, even some of people even dey 10 years, they even dey sef with their husband, na him dey take give them gap. But if you check their relationship today, e dey go smoothly like railway road. But if you check things wey make am dey go smoothly, the man don really accept am say, this my woman wey senior me so, I really love her. Everything wey I go do with this my wife, I go do am like say me with am na the same age. Then if you be man, you come dey do all those things dey follow the woman, just put am say you don win the heart of the woman. Na so the relationship go dey grow, dey follow the plan wey you plan am. And I wan still tell you say, no go listen for another ear, eh? Because if you dey say people dey tell you, your wife old pass you na, no mind them. Your mind don choose am. Na love we dey talk about so. Na love na we dey talk about so. Because love wey you dey see so, love na spirit. Una two don match together. Una don build una mind together. Una don do everything together. Everything wey people dey talk sef, that one no even concern una again. Na so una come dey build una self dey go. And you go dey happy, you wey be the man, dey happy dey live with the woman, the woman go dey get more joy for house. You no go dey even dey look am say, ah, you old pass me. No. You just dey look the woman like your mate. You dey look am like your age, because love don bring una together. Na so the age gap in marriage be. If you fit do all those things for inside your age gap in marriage, my brother, you go live sweet life. My sister, you go live sweet life. As the man take accept you, as you take accept the man, make una two live together, make money together, have children together, live better life.